Halo, selamat datang di channel Solu Bolon Official. Jangan lupa like, share, komere, dan subscribe. Karena di channel ini selalu mengupload tentang adat Batak. Yuk subscribe supaya tidak ketinggalan videonya. Selamat menyaksikan. Horas. Jadi songon i ma di hamu bere bebere nami, nangkaning tutu nunga sian hajoroan ni Tuhanta hamu songon na mangalap pasupasu, i ma pamasumasuon, ia parsaripeon. Las asi roha ni Tuhan, asa tongtong ma rumah tangga na tarpasupasu hamu, sai hatop ma dililiti andormuna, sai tong ma rumah tangga na martangiang tu Amanta Debata. Jadi mengerti do bahasa Batak kan? Jadi laos songon i tangiang nami asa rumah tangga na serasi seiring sejalan ma hamu ate. Annon tu joloan on sahat tu angka tingki na naeng ro, asa saurdot ma hamu rap tu dolok tu toruan. I ma tangiang nami tu hamu. Jadi songon i ma dison jongjong do hami angka horong ni tulangmu. I ma songon na pasahathon parhitean nami martangiang tu Amanta Debata, i ma songon ulos sitorop rambu. Asa asi ma roha ni Tuhan, asa torop marpinompar ma hamu. Laos songon i ma ulos na hapal, nang hapal ma angka parngoluon pansamotan pasupasuon Amanta Debata. Jadi dohonon nami ma songon ni natuatua tu hamu, asa arirang ma inna i atas ni onan, panggomgomon ma inna i toru ni onan, na antong. Badanmu ma antong so sirang, sai tondimu ma na marsigomgomon. Ma tutu. Jadi ma songon hata panimpuli sian hami horong ni tulangmu, ba boti ma mauliate ma nang partingkian on hupasahat ma songon na manambai angka pangkataion tu hamu abang nami. Boti ma mauliate. Mauliate ma di abang niba, i ma punguan Batu Raja na adong di Karawang on. Dison do hami nuaeng ito dohot punguan Silahi Sabungan sian Purwakarta dohot angka amangudam Pitu Batu na ro sian Bandung dohot ibotom sian Jakarta, nuaeng dison hami rap sude. Alani i bereng ma ito torop nami i. I ma las ni roha nami mendukung hamu di na marulaon di apala tingki on. Hata ni natuatua na mandok: Aek ni Silalahi lambok baen paridian. Tu dia pe ibebere nami dohot si Purba manjalaki, sai dapotan parsaulian. I ma tangiang nami tu hamu bebere nami sude. Nuaeng pe nunga be sahat hata ni nipi, i ma naung marumah tangga ibebere nami dohot ho bere marga Purba. Jadi tusi parmusik nami. Nga sahat tutu hata ni nipi di hami, nunga be marumah tangga ibebere nami on. Anggiat ma gabe rumah tangga sitiruon nasida tu joloan on. Baen damang ma musikna, nipi nama sungkunonta. Toba Holbung i. Na ingkon saut nama au hela ni Toba, hela ni Toba Holbung, partopita i. Na ingkon saut nama au hela ni Toba, hela ni Toba Holbung, partopita i. Sinasa boru Pintu Batu dari Karawang. Undangan dari Karawang. Ini semua boru dari Karawang. Inda na piga songon hauma, tu dohot tu juma, hita ro Toba. Sahali pe mangula dainang martong marbulan butong mangan dama. Sahali pe mangula dainang martong marbulan butong mangan dama. Di Sibidangna dohot Ulina, di Sirumbala dohot Daina. Tano Toba tano na martua, tarbarita, tarbarita tu bariba. Tano Toba tano na martua, tarbarita, tarbarita tu bariba. Amang parmusik nami, nunga sahat be ulos herbang sian hami hulahula naposo marga Silalahi. Alani amang, naeng mulak ma hami tu inganan nami be. Baen ma hasahatan dohot sitiotio. Gabe amang, gabe.